udah menerima buai tanang, menjalin kasih di balia awahan. Tinggalan denai balangang langang, biarlah luko dan balui jatuh ke lubuk. Mengapa kini udah datang nyatakan cinta? Diri denai nan dulu udah lukoi. Nyatakan cinta sungguh pun denai dah alun bapunyo di hati nang koda lah mati raso de udah juo de mangkojo iko. Benar memungkir janji dalam bayo ba indakan de aro udah mama tiap bulan bungo di tangan udah lengah. Padianyo luko denai rasokan udah menerima buai tanang, menjalin kasih di balia awahan. Tinggal